Мин бында килдем городҡа, Гөлсөмгә, ҡунаҡҡа. Ҡунаҡҡа түгел, инде беҙ бында бер нисә вайн төшөрөп алыр кәрәк инде, шуның өсөн килдем. Представляете, алар ниндәй комплекста йәшәйҙәр, хәҙер һеҙгә күрһәтәм, вообще капец шикарный комплекс, мына ҡарағыҙ. Вообще шикарнейший комплекс. И прикиньте, дуҫтар, мин вообще бер сәғәт торҙом, инә алмай. Весь тимер забор менән уратып алғандар ҙа бит, только по домофону индерәләр. Даже ошо территорияға һин просто так кеше инә алмай, представляете? Вообще закрытая территория. Такой шикарный комплекс бит инде бит. И бац, ҡарағыҙ, минең артымда ниндәй өй тора. Бер үҙе генә тороп ҡалған мынау өй бахырған, ҡарағыҙ. Эй, Алла. И шул бахыр өй бит инде. Шунда йәшәгән кешеләр мынау матур комплексҡа ҡарайҙар бит инде. Детская площадка бар, весь таптада бит инде, весь оборудован бит инде. И мынау бахырҙар ошонда йәшәп яталар. Мына. Ошайтып забор аша бахырҙар ҡарап тораларҙыр инде. Ой, Алла. Ой, ҡалай рәхәт. Ой, бөгөн вообще матур көн, дуҫтар. И бында, беләһегеҙме, вообще капец. Ныҡ крутой иномаркалар ғына торалар. Бында бер Жигули, бер Лада ла күрмәҫһең, дуҫтар. Вот шундай комплекста йәшәргә. Конечно же, был комплекста Гөлсөмдәр временно йәшәйҙәр, алар снимать итәләр. А прикиньте, бында квартира снимать итергә күпме тора, беләһегеҙме? 25 мең, 30 мең. Однокомнатный, бәләкәй квартира, представляете, от 30 тысяч башлана. Да. Живут же людей. Нимәкәй, миңә завтрак әҙерләнеңме? Мин һеҙҙе завтрак әҙерләп көтөп торам. Опять фрукты инәм башы. Нет, ну, готов. Нимә мин һеҙгә кәзә, что ли? Зелень ашатып тик йөрөйҙәр. О, мына. О, наконец-то, күкәй жарттылар. Сәй завар иткән. Да, вкусный Хәҙер чай күкәй завар. жарты. Вкусный чай завар иткән Гөлсөм. Өйө таптала, дуҫтар. Мин уже нитеп сыҡтым. Мына бер саң да юҡ. Молодец та инде. Раковина даже минеке кеүек таптала мына. Ялтырап ята. Ай, молодец та инде минең һеңлем. Короче, дуҫтар, Азамат ауырып киткән. Представляете? Эй, һин яланғас түгелме? Юҡ. Сәләм. Воды. Воды. У меня жар. Ха? Температураңды? Сколько там? Астағфирулла. Нисә температура? Күренмәй ул. Ҡуя. Эй, инәң башы 36 градус менән кеше алдап ята шунда. 36,7. 36,7. Ты что заболел? У тебя душно, поэтому. О, ҡарағыҙ, Азамат аҡ колготки кейеп алған, дуҫтар. Ҡарағыҙ, Азамат аҡ колготки кейеп алған. Ты че ты? А че? А че ты операцию на ноги делаешь, что ли? Нет, если операцию делать наркозом с угодно, то нужно чего-то делать сам. Потому что это может на ногах сказаться, на тромбах. Вот Наверное. так, ничего себе. Представляете? А кемгә аппендицитҡа операция эшләгәндәр, улар тоже шулай колготки кейергә тейеш. А тебе с наркозом делали? Да. Должны. Я не Ора. знаю, А меня даже про колготки белые никто не сказал, дуҫтар. Оказывается, любая операция кейергә тейеш. Аҡ колготки, как у Азамата. Мына күрҙегеҙме? Аппаҡ колготки кейеп алған. Вот. А мне не было никаких ак колготок. Ладно, да? Красиво. Ҡыҙыҡ. Я дальше лежать. О, минең яратҡан гренкиларым. Бешереп көтөп торған Гөлсөм молодец та инде. А то үлән ашатып минең хәлемде бөтөрҙөләр былар. Үлән, фрукты. И постоянно миңә бер үлән сәй эсерәләр. Представляете мы? Әллә нәмәләр һалалар ҙа һөттәп сәй эсмәйҙәр былар. Һөт алдым. Алдыңмы? Ну, был үләнде сәй тип һөт менән эсеп булмай. Ох, мына завтрак готов. Тәмле кәстә. Что-то Азамат, как всегда, инде фрукт ашай инде, блядь. Һин давай гренкиға налегай. А то аяҡтарың нәп-нәҙек, тем более аҡ колготки кейгәс, күренә, что ныҡ-ныҡ-нәҙек икәне. Ниндәй гренки? Ана гренки. Моя кофточка. Я надеюсь, он обратно сядет. Сядет, Юхан. Почему не сядет ты? Папайна даже кофточка жалко. Новая кофточка, прикинь, недавно гына алдым машина. Ярай, Юхан, утыра ул. Ошо. Теге Бейонсе бар. Ярай. Беренсе алған ятаҡ кәрәк. Әйе, хәҙер ошонда ҡултыҡ аҫтында ятайыҡ. Ятайыҡ. Evet. Проветривательный. Әйе. Ошо әле Миләүшә апай килеп беҙгә весь психын сығарып ҡайтып китә. Бер яғы ғына, evet. А что это уже, блядь, шейк-то? Он мамика не идет. А, алғырап тор. Дизайн, дизайн. Еще быстротыр кәрәк. Модельер. Дорого. Так, дорого, богато. Обращайтесь. Мин һеҙгә дизайнерский кейем эшләп бирәм. Любой кейемдән. Ана, нимә булды? Ана, нимә? О, ысында. Аты. Мин вообще-то Абзелиловский дизайнерский школа бөттөм. Белмәһәм. Был минең ученик. Ай, һиңә кеше шулай әйтәме ни? Алютың әллә? Көтөп тор. Китте ҡайҙа һалғансы. Так, все, дуҫтар, беҙ әҙербеҙ. Киттек снимать кино по-башкирски. В главных ролях башкирская домохозяйка. В главных ролях Айгиз. Айгиз, оказывается, барбершоп, представляете? Мин барбершоп, таныш булығыҙ. А кем был? Барбер. Ай, барбер? О, оказывается, барбер. А мин барбершоп тип уйлағайым. Барбершоп урыны шул. Ай, шул вообще тормоз. Мин тормозда ул. Тормози. Килегеҙ барбершоп. Барбершопу Айгизу. Барбершопу Айгизу. Барбершоп ҡыҙығыраҡ, чем барбер. О, ҡара, күпме мусор йыйғандар былар. Я Хоҙай, блин. Бер аҙна Миләүшә ташлаған. ҡайныға приехала, блин, вот сколько. Күпме насарила ашаған өтей. Ярай был юлы миңә ни ашатманылар? Үлән, гринки ашаттылар. А то уларға обычный кейгән үлән ашаталар. Короче, дуҫтар, представляете, беҙ саҡайҙыҡ. Хәҙер застроением һин виноват будешь. Был самый имеде потому что. Шунан һуң аның артынан һуң килә Азамат, блин. Застроить итәк будете виноваты. Блин, какой-то коробчонка, блин. Ҡара, я Хоҙай, бәләкәс кенә өтей. Ошо нимә ул вообще? Нимә ДСП. ДСП. Шикарный дом и ДСП. Обшивать он вообще странный вообще. Это самый Это же страшный ДСП. неодизайн. Последний писк моды ты. Короче, дуҫтар, былар әбәтәй кейәүгә сыҡҡандарына, өйләнешкәндәренә үтә бер айҙа юҡ, дуҫтар. Шөттә менә Айгиз менән алдыбыҙҙа һуғышып китмәнеләр, әбәт Айгиз. Вообще капец. Нимә эшләп алдай ти? Бер-беренән шөттә көрәшә башланылар, представляете ме? Мин в шоке просто, стыдно миңә вообще. Это не мои родственники вообще. Аллам һаҡлаһын андай родственниктарҙы иметь. Оятһыҙҙар. Бер ай ғына өйләнешкәндәр. Медовый месяц булырға тейеш бит инде. Любовь, романтика, бында кошмар творится, что творится вообще. Белмәйем, вайн төшөрөп өлгөрөрбөҙ микән бөгөн, юҡ микән, или үсегешеп ҡайтып китерҙәр микән, ҡурҡып ултырам прямо. Унан алда, унан еще хуже ҡурҡып ултырам, беләһегеҙме, Азамат Шумахерҙан. Иҫәгеҙме, бер мәл ултырып ҡайттым бит ағамашыҡ. И вообще ултырып биргән бар, Бар, бар. Это пипец булды, это. Мощный видал. Гонщик Формула-1 тумағынан башы, блин. Мин думала, мин гонкала участвую. Бөтөп уҡымаған доғаларымды уҡып бөттөм, бля, ҡайтып еткәнсе, бля. Вообще кошмар. Бисмилла рахман уҡы, Айгиз уҡы. Так, короче, дуҫтар, беҙ китеп барабыҙ гостинкаға. Шунда төшөрәбеҙ беренсе вайнды. Алар. Ана, помирились, помирились, ҡара, ҡулдан. Ана шулай. Алдай ул. Нимә эшләп алдай? Алдамай мин баяғы күрҙегеҙ, ана еще тел күрһәтеп ултыра Гөлсөм. Лә-лә-лә тип күрҙегеҙ. Һин вообще капец бысраттың түгелме һуң аны? Азамат һәр әй, ни, Айгиз кейә лә алмай ҙа һуң. Рәхмәт. Рәхмәт. Бына бит ул. Бүләк. Собственноручно. Давай сразу кейеп ал. Дизайнерская футболка беҙҙең. Да, ике блогерҙың ҡулы тейгән ти. Стриптиз ҡыҙҙар. Стриптиз, стриптиз, стриптиз ҡыҙҙар. Ҡара, оялып баш артына китеп бара. Оялай? Оялай. Альберт ағай нисә? Ниндәй тип әйтте? Һөйҙөр. Альберт теләктәй күрҙеңме минең башы? Ана башҡорт егеттәре нәмәне була? Мускулистый. Богатырь, башкирский. Ни ҡайһы районда? Ғафури егете. Айгиз. Конечно, бар ҡыҙҙар, блин. Жалко. 4 йыл йөрөй уже. Яҡ жалко түгел инде. Иртәгә өйләнәм ти. Короче, дуҫтар, беҙ менән йөрөп ятабыҙ Өфөнөң прямо центрында, гостиный дворҙа. Килеп тороп бында көн матур, йәштәр күп. Бөтәһе лә беҙгә әйләнеп ҡарайҙар. Беҙ китеп барабыҙ фикс прайсҡа. Алырға, не, мекей. Реквизит. Нимә ни һаһы бирә? Тәптем мә иҫкә, мә, иҫкә, иҫкә, тәмде. Хәҙер дуҫтар, беҙ китеп барабыҙ. Бөтәбеҙ бергәләп төшөргә икенсе вайн. Икенсе вайнда төшөрәбеҙ беҙ KFC-ла. Мына беҙҙең модный Айгиз. Дизайнерский. Дизайнерский футболка. Гөлсөм аны рәхәтләнеп бысратты. Прямо әллә Айгизгә үсе бар микән белмәйем. Но хәтәр ихлас бысратты ул аны. Салфетку можно брать? Улар асыҡҡанда. Выбирать итәләр. Нет, может быть. Быға ашарға ярамай. Ҡалай, теге ҡайғырып ҡарап торған була Гөлсөм. Ә былар заказывать иткәндә. Такой страдальческий вид. Бында тәмлекәстәр күп, Гөлсөм. Ә һиңә ярамай. Нимә суҡыйһың анда минеке? Ҡалай торған була Гөл. Гөлсөм, һин ҡайһың? Я вообще ничего есть не буду. Гөлсөм, панкреатины сибиряка дуҫтар, представляете ма? Уға ярамай, не острый, не жирный. Вообще-то беләһегеҙме нимә өсөн? Походу ул көтә арбуз. Интрига. Интрига. У меня больной желудок. Больной желудок? Да. Ҡоҫа, ҡоҫа. Короче, баяғы бер бургер ашаны ла өтә йүгереп бис ҡоҫоп килде. KFC-ның туалетын бысратып. Но это неспроста ведь инде, дуҫтар. Это не просто так кеше ҡоҫа ведь инде. Понятно, что... А вы думаете, почему улар тиҙ генә вообще өйләнешкән дә? Дөбөр шалтыр. Не просто так ведь инде. Яҡ вообще-то. Ай, алдай, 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 алдай. Ой, һин ҡурҡыныс. Ҡурҡыныс. Гөлсөм, попробуй. Ишеттегеҙме, ярамай тине. У меня панкреатит, у меня поэтому я в прошлый раз лежала, болела перед свадьбой. Алдай. Дуҫтар, мин вообще алмашаған юҡ. Ни? Крылышки. Ныҡ тәмле эшләйҙәр. Өҫтө генә эшләп торам да. Все равно KFC-ла ныҡ тәмле крылышки эшләйҙәр. Ныҡ тәмле. Короче, дуҫтар, был ҡайтып китһен тигән һымаҡ мине до конца до машины ултырталар. Азамат кейәү менән Айгиз. Давай, рәхмәт, Айгиз, ҙур итеп. Пока, Азамат. Рәхмәт, ҙур итеп. Рәхмәт. Рәхмәт, рәхмәт. Пока. Хатыр барыны, мына представляете, дуҫтар, честно говоря, городҡа барып ҡайтырға целая проблема. Мына мин әле Өфөгә иртәнсәк барғанда бөтәй сәғәт тә 10 минутта барып еттем центрға бөтәй. И прикиньте, түләнем 800 тәңкә. Әле мына тоже такси менән ҡайттым, тоже түләнем 700 тәңкә кенә уҫыҙыраҡ кискеһен инде. И тоже сәғәт тә 20 минут ҡайттым. Вообще капец. Әле мин әле ҡайтып етмәгән, бында индем стройкаға, Альберттың эргәһенә. Бына беҙҙең стройка, бында кемдер белмәй, беҙ төҙөп ятабыҙ өй на продажу в деревне Дорогина. Бына беҙҙең өй тора, мына уже мына крышаһын нимәкәй әлемәкәй эшләй башлағандар. Бында уже Альберт мине көтөп йөрөй. Эй, привет. Нимә эшләйһегеҙ әле, Альберт? Обрешетка нимәкәй була әле? А? Ошо, мына. Обрешетка эшләп бөттөгөҙмө? А? Оранжевый апельсинчик, мандаринчик, хәлдәр нисек? Юҡ. Юҡ? Ҡара юҡ тиһең, боже. Мин вообще һағынмағанды, прикиньте. А ҡая? Ниҙәр? Нимә? Ҡаҙаҡ бөттө? Ә ниңә күберәк алмаған? 10 кило алған инем, 10 кило. Ой, бля. Короче, дуҫтар, мына ни, был участоктан хәҙер көнө төнө Альберт бахыр, ана Зәки ағайҙың машинаһын алған да, выгружать, ни, ташый мусор. Мына минең артымда күрәһегеҙме, күпме хлам. Был участокты беҙгә һатты бабай. Ул бабай булған мәктәптә завхоз. И прикиньте, ул, короче, ташыған да ташыған. Бында кәрәкмәгән мәктәптең хламын ташыған. Бында даже парталар бар. Представляете, ул парталарҙы нимә эшләткән? Алар сереп бөткәндәр. Хәҙер мына шуны весь вывозить итергә кәрәк. Вечно кешенең мусорын ташыйбыҙ инде. Короче, дуҫтар, Зәки ағайҙың машинаһы ҡарағыҙ. Какой вид с окна. Вообще, весь күренә, удобный машина бит, Альберт. Вообще ишетмәһә, киң килеп тора. Мына рәхәтләнеп ултырабыҙ беҙ Альберт менән ике толстячок. Әй инде, толстячок тигәнгә яратмай. Ну, толстячоктар асыл эшләй инде. Надо признаться, что мы толстячки. Әсәйҙәр теге, ниҙә бит инде, санаторийҙа. Ә беҙ уларҙың Бына ошо грузовой машинаны алып торҙоҡ та рәхәтләнеп, эй, мусор ташыйбыҙ, эй, мусор ташыйбыҙ, стройматериалы ташыйбыҙ. Бына үҙебеҙгә лә шундай машина кәрәк. Таба алмайбыҙ, хәҙер машиналарҙың хаҡтары бешеный бит инде. Идет еще за место батута, блин. Еще камни собирает, да? Доплачивать будете за камни. У вас машина прикольная. Что за машина такая? Да, Volkswagen. А где ваши мужья-то? Крутая. Бына ҡатындар тейәйҙәр, весь үҙҙәре батутты. Где-то в Башкирии мотается. Где-то в Башкирии мотается. Короче, дуҫтар, беҙ батутты һатып ебәрҙек. Наконец-то Азалияға аҡсаһын бирәбеҙ. Потому что Азалия уже һикермәй, и тора буштан буш урын алып. Бына килгәндәр батутты тейәп китәләр. Ике ҡатын. Ҙур-ҙур ҡатындар үҙҙәре батут тейәләр. Представляете, бына ошондай нимә килгәндәр ҙә ҙур машина менән весь тейәнеләр ҙә алып китәләр хәҙер. Вот, если бы не было моего мужа, что бы вы делали? Как бы разобрали этот Мы батут? бы не купили бы. А, не купили бы, да? Конечно. Я ему говорила, поставь объявление, пускай сами разбирают. А я вообще думаю, Альбертова, тейәшә бисәләргә. Иҫтәгеҙме, ошонда ҙур батут тора ине. Берәү ҙә һикермәй, берәүгә лә кәрәкмәй. Азалия һаттырмай ҙа, что самое интересное, үҙе лә һикермәй. Шунан һуң саҡҡа уговорили. Ну, нимә кәрәк ул, просто так торорға. Альбертҡа бит инде ҡуйыр кәрәк яҙғыһын. Шунан көҙгөһөн обратно йыйып гаражға индерер кәрәк. Ыҙала бөттө. Шу еле уговорили, һаттырҙыҡ тегенән батутты. И ул әйтә инде, һатабыҙ ти инде, только при одном условии, что һеҙ аҡсаны миңә бирәһегеҙ тип. Шулай итеп, 13 меңгә һаттыҡ, дуҫтар. Вообще осһоҙ. Ә беҙ алғанда аны 21 меңгә алдыҡмы шул батутты өс йыл там назад. Или 20 меңгәме, или алдайым, или 18 меңгәме. Әй, короче, иҫтемәйем. Опять беҙҙең Альберт шотоҡ емешет, готовить итә тәмле генә. Минекәй. Ух ты! Стейки из курицы. Ялтыратып тороп йыуып ҡуйған бит әле. Эй, молодец та инде, эшкә уңған да инде. Стройкаһында ла эшләй, өлгөрә бөтөн ерҙә. Ашарға бешерә. А, бына, дуҫтар, бешеп сыҡҡан. Эй, поджаристый түгел дә ул. Поджаристый бит, ҡара ниәм, это, көйгән ни башлайһың уны? Миңә поджаристый кәрәк. Миңә поджаристый пожалуйста. Бына, дуҫтар, беҙҙең ужин. Стейки из курицы. Шунан һуң бына тәмле генә рис с овощами. Вот, Азалия беҙҙең ярата рис с овощами, ҡыҙым. Шан, стейки тәмлеме? Азалия инде атаһынан һорап алды. Ашайым да ашайым стейки, ҡасан пожаришь. А, үҙе һуң. А. Тәмле. Вообще тәмле. Последние теплые деньки, наверное, на утро. Террасала. Бабье лето. А то круто. Ҡояш итә. Ҡышҡыһын да можно ултырырға, шубалар кейеп. Ашап. Куртка. Куртка ҡуйып аша торған булаһың. Шапки, перчатка.